My guy, you know say for this life to get friend wey dey work for NEPA na by connection. Even this una work na connection full am. Wetin happen to me for office today? Na this thing I just need. Hi! Madam! Oga. Abeg come, eh. Bring two more plate of pepper soup. Okay. Pepper soup na today own, you try for me. Today you go enjoy, just relax. You be correct guy. But how much be your money? 8,000. Thank you. Enjoy o. You go hold this one. Ah, you still give me money join? Wow, person give me souvenir, give me food. Daddy wey dey pamper. I still hold this one. Hey, you try, you do well. Chop o, chop. I appreciate you. Hey. Na so we go dey do every month end. So, Philo, Omo, you try for me, abeg. You try for me. When you go come this evening? Ah, do wetin? To come fix my compound light. I no tell you? Tell me wetin? Na this afternoon dem sack me now. Hey! E shock you? E shock me. Na the current be that. Una don try. Nduka. Sir? Were. Jide. Nduka. Sir? Nduka. Sir? How many times I call you? Two times. You know say this money wey we contribute for NEPA bill, your own money no dey inside. The reason why we dey leave you for this compound be say na you dey go message. And you know say you dey owe me for 2 years, you never pay. Eh? Carry this money now, je, je, je. Dey go NEPA office. Pay. Carry receipt, come back. Make we see am for our eye. We no wan hear say shoot to bed, mama fly. Okay. Anyị achọghị ịnụ ya ya, Nduka. No problem. If anything happen to this money, just follow there. Dey go your papa house for village. Eh? Dey go. Bia Nduka. I think you don hear wetin landlord talk. Every time you go dey ask me, you cook, you cook, you cook. Better go that message fast, make you come back here o. Put am for your bag o. Hey, Philo. Philo, find way, find way, come fix am like that, abeg, abeg. You know say I go do am normally for you now. Dem still collect wire, collect plier, still collect ladder join. Everything, dem just naked me. Oh my God! I don't know wetin dem say I press, say I fall National Grid. How? How will I do that? Philo, but you hold your phone, abi? Wetin happen? I wan call my mama, tell her wetin dey happen to me. Na that one pain me pass. As dem sack me, dem still collect my phone join. Chai! Sorry o, sorry o. Philo, call my mama. Philo, call my mama first. Call my mama. Chai, chai. You be mumu. Call